una bribi nu srefi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ja mensen, ik vou sabi asan na live Culturu TV baka ageng en tidewe tak baka live nangara, maar ane go direct over ra visman. I go nou nanga mi brada Dalla tap astratu sap de man phone ook ba wan vrouw we met alla usrefi brada na brada. Dus dat zou zo kap denk aan usrefi vadei sang na a nuance oefengi abo volke va kondre tide live in a kondre baka Culturu TV mensen. Ja mensen, en mi brada Dalla fa ipsa ade tide in a day? Well, a day is a bit of a day na yellow kosa go and a saikong is a fato and na so a day go by is a bit of and business no making a day is a bit of no stress, no hard feeling is a bit of we go do tamara na wantra day you know so if tamara komoro bigi is a fato dus if tida no go tamara ka komoro bigi is a fato dus tamora bribi with next no go is a bit of matori sa uko gijat tide life no sa uko gi uko gatori ta kiseri kasa ushi wantori tak sa buri akondre omenteng en sang atori disi tak beina atori disi agerlek na dremi drengo teke ondro libakong yaman agersna dremi drengo teke ondro libakong ayer problem fu Suriname omdat ma be anga Suriname tok en mi lop Suriname wurit ek ta mi loben wurit dipif mi ati mi loben moro wa uma moro memma anga mi pa so mi lop Suriname so mi ko taigo tide en dipif mi ati mi go taigo tak beina mi go te kayer suroto sa de man betrewe ondro liba isabi tok aget lek mi go te ken baka kong sayri ka sa atori sam go te kong ondro liba kong ko tap doti baka na atori fa sent na sentori mi kogi ano a hertra tori mi kogi na sentori want mi shitaki a sent sa de man puru ina kondre want fosito ube gro du be ching ala de man satro e de man jana nga sent de man begin dus no man tak negatief fa a model sa wecha konja tak e loko ja ai de man jai tak san of de man ja dus no wegi atori fa sent a sent di de man puru ina kondre ja buri a er kondre me ko len o me moni me ka er kondre de ino me buria want te go de bigi kondre si tak tok sent e geldig cent euro koite tok man ja tok om if de bigi mai fly om if de ghetto you te fly go in bigi kondre de mai si tak cent te tel dape tok na daarom de man de in de bigi kondre de man e wan saka konja tok want cent te tel in de bigi kondre tok want no de te luka air system ja yes taki de pchino ma by next anga wan 5 SRD srefi snoop of sang want sane begin door 5 SRD 10 SRD dat want tak cent netel ina kondre ja moro en nou meten cent netel moro en dus na tori dati mi wan ko so de kon man nanga de geleerde nanga de ede man de top man mek de masap taki e asan say buria kondre tok na cent ai na cent isabi tok ja man 100% Culturu TV en like fa ushi Ryan srefi cara leya sani in en ama segi wan century en toch mi wan go tap cent isabi to Ryan tide day anu 2023 den uno de in November libi one day ete sayu kan bay na nga sensi ete in Suriname ka ore mo rengi sensi sensi na like fa mi brada Dalla gena pek batak cent gwe ayer samburuya isa fato wan cent na wan belangrijk zijn in wat kondre. Want nu mes je wan probleem na de winkiri dagelijks mes je probleem. De mij pot asan na 5,50 of 5,25. Maar in nou een voorbeeld van cent nu aan uno door na cent moro. Maar we bedoel van als nesi egi wan snoep of a supermarket bigo ogi wan snoep in plaats van maar return op chimoni figi baka a sensi of a kolu. Dus sensi, atori sabi brada give sensi nou heel belangrijk sansa amashi in. Isabi toch? Omes man op je in maar no she in want inderdaad let jij go one plastic zakje als de man beser 10 cent. De man is goed 10 cent moro na gulden dus dat is een actie. If one kolutron 10 cent. Isabi toch? No actie nou. If one kolutron 10 cent. 100 kolutron 10 kolu. Isabi toch? 1 5 kolu
nou 5 cent. Dus nou zo mimsje asan no, afas van asan de. Ja. Dalla, even poesen kon naar Jubaka, itak ik is one drink, voor sensi. Is abito, maar dus eigenlijk je etaki dat eigenlijk if asensi kon baka akondre kan draai baka nadat je etaki want bepaalde massa denk je ook de takere maar boy je sama se kolleg uit. Is dat toch omdat wan sensi eigenlijk no de man hoor in SRD ja bing je Spanje komita 10 dat je gi umu dat je kisa doni. Ide be me de toch want if je look no de wa halt srefi ano sensi moro na wa SRD barki sensi we draait of keer 7 cent. Isabi toch, maar toen betak 10 cent dat we ter kwartje, kwartje, 5 cent, 10 cent. Is dat toch? Maar nu naar Dallas go look to. Sana you motion in adren dat hij. Well, na san dat me want to kere. Want dat zei ik dat hij Lucas aan bigi kondre. Dat bijna na cent dep chinge go bij om snoep, bij om sani. Dus bijna na de TV de pori. Isabi toch? Ja. Dat put zo boom. In de trakondre. Maar dat maar just review en dat ik na de san dat ik de chim snoepo. Maar we bedoel dat ik dat na sens review chinengere no magwa wenkere moro fen wasan te de los tu wasan. Oben you egi yup ching. Ko taki ko karwa activiteit gewoon. Ko tak Sofia sulus apwang Koko taki wa voetbal knockout. Messi udah so ook toen nga famasi nem baka bonet fu belani boys. Just ni se gips snoop nu era. Mi bai o me biri na was snoop de ma game nu. Nos pa mi te kas snoop mana blad mi apa kill. En as snoop apa waarde fu omeni SRD? Nu de mi gamang 5 kon no 2 gulden 50. 1 gulden 50. 2 gulden 50. Ja. Doe ik dat mooi mee direct. Ja. En u hoort het al. Dalla, we kwa yu baka dalla. Kutaki bijvoorbeeld in Sofia wan knockout day of wan sangi day gidem ching. Isabi toch? Ome money je ga boy fi of dem ching fi. Well, in de tendis knockout no hori fatrang atendis here. Ay ma bijna in atendisi. Bijna ja bif gip ching bijna 5 barki. Voor de ma go in a party. Voor de makablo vrij, isabi toch? Ja man, mino kori. Mino magi pchin 50 kolo moro gwa presi. An euro ko 1 cent ne ter moro toch? Ja. Na dat na tori toch? No, omdat even je systeem edraai no de ina kondre wo draaien a topic we even. Voor accent komit eigenlijk a sistema ina kondre. Dus je tak omen galang money ewaka isabi toch? De mai broko gebouw, tra mai sit gebouw baka. Dia na ko bawe meki verkader sale meki politiestation en boroko de mai meki baka fa isi de soort model dati isi lek amoni dat kan gebruik moro bung of isi lek yere no de maliti want ibarika de mas dong dus bepaalde ma ewan tak te de mangue isabito of te de mantang de mamus masori tak yere akobau dati na mi poti. Well lukuja a model dati isabito forus ma bar me ifata ki lukuja bepaalde systeem isabito mami in a systeem gimi na demang bige luka ghetto yere make them a bige look dep ching wan na dep ching na future of tamara isabito na dep ching dem an bige luku de ghetto ching wis dem an no luku mi make them a luku dep ching ideng ja wan dep ching moro balangarek ja ja ideng dep ching bewust sa epsa ina politik no de ja ideng dep ching bewust. If de bowes? Ja, tak de mai volk sa epsa na politik no de. Well, de bowes ja de ala de am dat so lang ay gwa skoro. Idi na kondre im bowes im luku sa epsa na kondre to. Daf sa gwa skoro. Ja. Sane. Ja, a praktis wo na kengi rai ook to rai. Ideng desma de bowes sa epsa ina politik no de wan chap social media. Hier is madanga telefoon des alasannya si ideng des ma de politik boy ente tak bowes na tak bowes tak de mai si tak a regering dis e duan bungsani of a regering dis e duan fromusani. Here no. If vanaf oma tak about a politiek. Mama, papa, oom, tante. Bire kap chief 2 jaar is sang man begin taki. E bige bar if as you man e bige te tak amadat na meneer Bouterse amadat na so amot ai volk politiek batu. Ja. Dus hij komt in een systeem en hij kan tegen ook toe zijn. Ja. Maar kan niet over die been. Ja. Want je vindt dat jongen.
Dus politiek bewust. Maar toch, voor de Lion, want Lion schreef die na line-up. Lion, hoe actie je? Fawaka, hoe stelde man dat afvraag dat je is maar de politiek bewust. Maar nu mi want ik nanga you eigenlijk de man inabaka kondre. Isabi toch, want de man inabaka kondre eigenlijk. De man dat hij zo lazy, met dat voorzichtig, zo lazy de mij op een achtergestelde positie. Isabi toch? Waardoor drape te ego bijvoorbeeld, ite de man tak luku want tu wagi verloot, ager slek de man idek batak, na ja de, ik denk des maar dat de politiek bewust. Wel, samim tegi here papa here. Ina grondtapu disi, ko lamon ntaka grondtapu, ina srena kondre fuja to. Nieuws Suriname. If you no deal na ine bamoy na nga politiko bamoy na nga you. Atim sabi, ja? En politieke bamoy na nga you wantaki. If you no one go mee na nga da politiko for niet ook you. Dat nou bedoeling. Sabi toch? Omdat zij dat ik allemaal voor niet ook you. You ne broko you ede, I goes down. I put aan dat dong, amai do sawani, in het tak next, mi ga do you na next. Ja? Omdat ook je lukt op, tak de regering die zit op. De moderne regering die schons dong, de mau zitten toch? De hem lukt aki, de manafu, bren mi na you ainsa no abi. Ja? De regering die zie, e oppo, suma abi. Suma no abi, ne abi. Dat na de regering die zie. Je volgt toch? Mi ab mi partij en altijd mi go gi mi partij. Ja? Of no of na mi dapi. Ja? Maar if mi mustaka creëren baseren, foto la yere. Foto la ifuru. Bapala tori mi ne wan taki wat mi taki dat tamara kale trama ko grama mi chimbo ko grama mi skoru. Mi chayari yere wan chimbo yere man yere. De bo say tak fa ko no de la sop chimang. Ma danga de bigi insri. Voilà? Na dat seni ko tek mi of mi no taki mo wango do agurong dat mi no want to. Sabi? Me so ko chikri monis media so tanga dape jami one day. Ja? Mang ekong emeksani wan sensan ko sen kar una ngade romol lati. Udel mo maka party. Party lu ko uno men. Yeah. That was it. No, 100%. Toch girai nga tante limi op een heel belangrijke vraag. Omdat vaak genoeg weet ik about a ghetto. Isabi toch weet ik about ding achtergestelde buurten. Isabi toch? Trama weet mange karen tak de buurt isang no aba ontwikkeling. Isabi toch? Sang musup sana nga de buurt jaso. Stel bijvoorbeeld waar een keer in bekonda de man botak rai. Arkino, wees je bijvoorbeeld Sofia, wees je Rango, wees je Witboyti, wees je... Sab de buurt dat toch? De volksbuurten. Sa ube kan doen voor kan krik desma disco op. Talk to me. Sa bode je voorstel. Jere no. Mi vind dat if a voorstel me bemkom. Ko gebruiken we een nette woord voor de man. Ontwikkeling. Ja. En tem tak ontwikkeling. Mine tak chi ontwikkeling joko asfalt pasiguno of betikel pasiguno dat ik bana nga village. No. In verander herstel. Jullie overheid moest make ade aantrekkelijk. Maar if look no. We go fara even een vraag hier. Maar je bent op een goede pad met Firi. Sang, a herstel e begin. Nu want ik wil alles aan de rappen vanaf een president komt al laatste man zei in het parlement. De door de security, nanga de bodyguards. Want unu schreef de medeplichtig. Na unu et na baka de man. Misref na baka unu. Maar mino de medeplichtig nanga unu. Want takuke kapu mine fin next thing. Nu want ik unu tak. Toen dat een nette woord voor ontwikkeling, dat omzettelijk van adheren wordt, dat het is heel netjes. Ontwikkeling. Noko denk je lauw me een nette woord dan, ik hoor je lukulek sa de ma doe in rango. De ma asfalteren, want hoef de ma betikel, want hoef de passie, zet ko even, grijlo toe, sem in een euro systeem. Zeg dat je doet. Na poer broeku weer broeku. Dus in een eurobuis, iets jaren aansluiting go. En nou, als ze de mij doen vaak. Lukken nou de mij broka bigi gebouw. KPS bem kota. Nou, als een president zou op jam. Mino denk met dat fout hier. Voor amasen man kwam het op. Mi denk met dat over het algemeen. Na als een man bebouw als een nat poti. Nou de mij loombaka, de mij bouw wat regeringsgebouw na.
Of nou een parlement. Een vergaderzaal. Een vergaderzaal. Om mijn money ai kost. Nanga akabou se broko dape om mijn money trouwe dape president. If you de goed bezig. Dat je reizen goe ook toe naar een kapitaal. Wat gedeelte van kapitaal sa you put inu un sa president nanga ministers voor stranang pot unulik abevolking in een paiman en you eta reizen door in een herstel a ontwikkeling voor a country. De time is a ide bezig nangen. Isabi toch? Ja toch, luku dape RBT, luku de maar smile, maar lachen. Je ziet alibe gogi de man, want de man naka wapen de mak, ama mak kon ja, ama mak do sa ama wani. Dus alla de man dat die abai baka. Maar tegen misa de man even uit a ontwikkeling voor a country. Make de man down toe, de man na score boy, de man na flexi boy, strati boy let media toe. Make de man do luku sa de man even in a ontwikkeling voor award sa unukari. Ano a langa tori wegi. Maar award ontwikkelen in takke met bepaalde sma. Want ano alles maar first dan bepaalde sa. Like voor het tak stem na je recht. Om es manos op sa stem. As manos op tak mi potengo vals dape na vals afschrift story okondo adoro. Like fa boom voor san fa kondre ja fraude. Isabi toch. Dus nadat mo een soort boom voor sma tak terematego ontwikkeling na wat tof woord toe alles aan dini. Je schrijft nieuw libimus vernieuw. Dat allemaal tegen je. Allemaal vernieuw vanaf je osogo met je schrijft. Adina dossier dat die. Maar de man voelt in een country ja nee doe de san dat die. Alla de money de mij lei in de brukusaka. En asanat musko hou op. President, itaki euro correct vader. Maar je no sroto yogi etef dat voor de jari. Is rotap chima no mo san sroto san na de chima ibanadeel altijd. Ome san heb zijn nak ome ma I abif sroto president. Ine sroto de man de koleku uittak a je doet roko na boren no de. Brada na wayari sik zoveel liberté mi man. No ko play mooi fesi mangi unu da you na blaka fesi lek amir saus don't say ja. Nadat mi be abif takete in award ontwikkeling. If you no masroto duki na nga de ma wan no duki na open kaart na open goal. Na lek tin na baka wa penalty. If you no srota ma da srana ne koni share nooit moro. Dat mi taki president. No open no adoshi moro we begi if you no ma do dati. Want this the life no de. Isabi toch, commissie if you chakrakti. You chapo na chan mi president voor Suriname. Kom je luku if you abakrakti. Je te you kota pa podium je taklek you chan toch. Maar missie if na chan werkelijk. Chan voor Suriname president voor unu kondre. No a moment dorope mi want tak nanga you mi want si say yo do no. Doekie de in wan fraude tori pe you sap waar over het gaat toch. Het gaat over een paar percelen. Mi want you if you na want tranga man chan. Ja. You want you so you schrijft tak mina chan. Kota ma de bak in kuluku. Te dep chima do de mai fonos toch. Ala de man sa aru aketi do this dat. Wist nou ma ede ma nak priti. Amai fonos toch. We atrama voor omeniere. Kuluku if you na president chan santo ki werkelijk. Bedankt. Tijdelijke taal wordt op een jaar zo naar Tanteli. Tanteli, als zelf de vraag sa mistela maar si if de man bij actie sa rekenen sa ja ana kaba fiki gogo hey hoor Spanja ai tak da wakti me pusi kon direct rasta sang yubo takite de man bij kari contact vere ontwikkeling gi Sofia sa yubo denki futegi de man. Wel, te de man zitten, de man zitten, relek van ube takik ba, de man zitten. En te de man zitten na één keer, lek van alle ghetto Yusuf tak na wan lazy één keer, one word toe. Isabi toch in a ghetto, lek van gwen tako, stratital, one word toe, one lazy één keer. Dus na zo de man zitten één keer, en op pour bruku weer bruku, isabi toch, want dat die, isabi toch, dat die aan crossi, dat die na pesmaitang, am zet één keer, isabi toch. Principe smai stamp mus tantu na één keer de tour dat is het hier. En dat ik je lukt ja, hij is maar peknom op de tan. Peknom de petan toch. Ja. Dat na systeem toch. Dus de man zit in één keer gi ageto, gi ala de resort, gi ala de liba of me, vooral sipali wini. De man zit een systeem dape, marwina, koroni. De man zit een systeem dape. Isabi toch ingi kondre, ome kondre de man zet een systeem in keer. Ja. Isabi toch grad de passie, make de smap bloeien. Isabi toch, me kasan mooi, me kan de bijna mga Culturu TV if de pres mooi. Ook rij gewoon met pressie. Isabi toch go ontspannen,
Maar de pressinekers lijkt ontspan pressie moro man. Ja. Dus na daarom de man om bureau kondre dat de man teka money. Dat de man denkt dat de man guatra kondre go spena money. Na ja de man meka money blue na ja amoy mosori. Mosori. No, duidelijk het al. Wat apen ja so nga rasta. If de man betegi you en tak say rekenen sa umduga ghetto isabitok sa umusdugi a ghetto fu ja u aba ghetto na ubaka of sa umdu fu de man shitak yere toch tenminste u duwan sanigi a ghetto sa yubodu. Uno de motegi elagere. Ina laatst op is ik de man ja zo, de man tak voer, de man no doe, dan no me shitak de man ne doe, maar de man leg uit. Amoro buwan sa de man doe. Lek de man praat jari, lek de man lawa de ede ja jeuk. Jere? Jari. Jeuk, de man praat jari, lek de man lawa de ede. Meka jeuk stak ja hai. De man doe aan zijn even in de laatste op je stem day. Ja. Maar anders moro, next no def de doe. Dat de man doe je meer hè. Ja? En motego no betego bawan lisi. Kaba kaka. Na kaba figi gogo. Ik ga weer vragen om weer te komen. Ja. Kijk dat bij. Duidelijke taal hier, u hebt het gehoord hier van Rasta Isabitok. Rasta sa eigenlijk geven aan takjere. Te weet ik about. Ja, kabakaka. Konami. Dat millennium mi toilet. Nanga mi toilet papier. Dat in moor zijn. In het duel van hem doen boek. Maar hij no maar komoro. Ja. Want die millennium vigo, mi gie vigo millennium. In Europa netjes stappen toch. Dan van mijn potje moro vigo voor niet op mi baka eten wan lisi. Ja. Dat was het. Duidelijke taal. U hebt het hier gehoord van de heren Layan, Tanteli en ook Ryan en ook toe Abatraman voor ook toe Fayekara Akrudrape ook toe Melanie Boys. Isabi also sana jongens signing out en u hebt het gehoord een beetje Atori voor Ascensie en si Ascensie ook contact ook toe about Atori voor ontwikkeling. Stay tuned Culturu TV. Unom nee des koutu kwalip te de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn is aan de ino atoso. Na teu abiwa. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai en de masa abasiki, de ma abmoni. Nou voor de gek, aan mij door voor de kerk. Je moet ook zo voor aan mij verheerden. Nou, vliegende president. Maar de lasterverkrachting sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luko Culturu TV traga. Milobi kwale wat ala de me luka programma di. Zodra at noy at televisie me esuku boss. Me op een boot traga omdat me sisepsa. Maar me demante ko een voorbeeld na uno mote uno na man van het jaar.